Jos jamaah bini ada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. Siq kedue, tiang tunas keikhlasan kita bersama untuk membacakan doa kepada kedua orang tua kita masing-masing. Dengan iringan doa, mudah-mudahan saq bedoe dengan toaq masih irup, kadin saq teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq bedoe dengan toaq sampun ninggal dunie, kadin saq tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hupratan min hufrin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Bareng-bareng jamaah. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. لهما الفاتحة. Siq ketelu, tunas keikhlasan kita bersama mendoakan kepada guru-guru kita, wabil khusus kepada guru kita semua, akhinal kiram, Nanda atau Dinda Tuan Guru Haji Mustiadi. Subhanallah, yang setia membimbing pelungguh senamian, tanpa henti mengajak kita berbuat baik dan melarang kita untuk berbuat maksiat. Dengan iringan doa, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Teicanin badan sehat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezeki lueq luas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta apa yang diniatkan dalam majlis taklim yayasan ini, Allah memberikan ridha dan kemudahan untuk tempat anak-anak kita menuntut ilmu dan tempat kita semua menuntut ilmu guna kebahagiaan dunia dan akhirat. Bisyril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Saq terakhir, yaq bareng-bareng doean diriq mangkin. Mudah-mudahan langkah pelungguh berjalan dari rumah melinggih pelungguh senamian saat niki teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala irup bahagia dunia dan akhirat. Amin. Teicanin umur panjang yang barokah, sehat yang barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, marifat. Bisyril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang tiang hormati, muliakan, takzimi akhinal kiram, Tuan Guru Haji Mustiadi, hafizahullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Amin. Yang tiang hormati dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "وبادروا بالأعمال الصالحة qabla an tusygil. Aruan taq gaweq amal soleh sendeq emam repot. Inilah modal tiang pelinggih senamian jelo niki, kadeq saq tetep inget pada akhirnya selapuq yaq repot selamet irup eleq dunia niki. Sehingga tetep teperinget isiq Nabi, gunean waktu molah sendeq emam repot. Repot pikiran, repot angen, repot pegawean. Araq telu ni jamaah. Sim males leto ngaji araq telu sim repot. Repot pikiran, repot angen, repot pegawean. Anuq lueq dengan momot ndeqn araq pegawean, laguq pikiran to Saudi tan pikiran. Anuq lueq pikiran, subhanallah, tenang jaq pikiran, laguq ate nembeh nteq mun angenan. Inin perangen beraye nen badeq. Inin perangen semame nen badeq. Maka mele lalo ngaji, bare juluq ate repot lalo, lelah lalo kangen. Satu jauq eno. Ini jamaah niki silaq nggih. Nah, mangkin silaq kedung teicanin molah jelo niki, ndeq saq repot lalo angen, ndeq saq repot lalo pikiran, ndeq saq repot lalo pegawean, senantiasa hadir dalam majelis taklim untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, untuk itu, karena kita masih diberikan kesempatan hadir oleh Allah, dawaq yat bareng-bareng mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ternyata tiang pelinggih senamian, anuq lueq tesadangan misiq neneq pokom kayun ibadah. Ibadah niki ndeq serening lampaq, tokol ibadah, lampaq ibadah, araq ibadah momot, laguq pokom gadu penenteng dihitung ibadah oleh Allah. Momot eleq bale ibadah. Berembe yaq tentang kadit saq kadu penenteng tiang pelinggih senamian dihitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin naen kadun lalo ngaji. Ime kadun besedekah. Biwih kadun zikir. Kentok kadun dengah pengajian. Dalam pengajian kali ini, tiang akan coba menyampaikan ada tiga pandangan yang dihitung ibadah oleh Allah lamun kayun gaweqen. Ni subhanallah. Pandangan, ada tiga pandangan yang dihitung ibadah oleh Allah. Yang pertama, nazratun ilal alimi ibadatun. Ngengaq serminan dengan alim ibadah. No, lamun ngaji ampun to julu taoq. Ndeq kanggo to luah. Ndeq kanggo to buk. Ndeq kanggo to bawaq lambaq. Ni ngaji majelis kesolah tepinaq anem. Ngaji leq bawaq lambaq. Wah ngaji. Wah. Wah serminan ulama. Ndeq kuah. Ndeq taoq ulama ni ganteng. Nah, niki silaq. Nazratul alimi ibadatun. Memandang orang alim itu adalah termasuk ibadah. Makanya pelungguh ngaji di tempat ini, duduk adalah tasbih, pelungguh diam adalah zikir, pandangan kepada ulama termasuk daripada pandangan ibadah yang tidak bisa dibayar oleh Allah kecuali dengan ibadah, kecuali dengan amal yang baik, jamaah. Makanya subhanallah, saling senyum dengan ulama ibadah, bertemu dengan ulama ibadah, saling pandangan dengan ulama adalah ibadah. Dawaq kita sambut beliau dulu sebentar niki nggih. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allah. sallim. Allah. Siap. Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Alhamdulillah. Selamat datang kepada ahinal kiram. Nah, ye rue, telu, bedereq mangkin. Awas, senaraq nyebang. Ndeqn kanggo nyebang, senyum doang tetelu niki silah. Ingat-ingat, memandang ulama adalah ibadah. Yang kedua, nazratun ilal Ka'bah ibadatun. Memandang kepada Ka'bah itu adalah ibadah. Subhanallah, berbahagialah tiang pelungguh samian yang memandang Ka'bah. Uiq sampun tiang isi pengajian, niki langan daye. Kita sampaikan memandang Ka'bah adalah ibadah. Araq aran Maryam, jamaah. Araq aran Maryam. Coba angkat ime julu enges senende. Nah, julu sekala saq ketuan, tuan guru niki silang, nggih. Maryam niki demit sampean memandang Ka'bah adalah ibadah. Ape ni ning jamaah? Timaq meni-meni tuan guru tetep pandang Ka'bah bilang jelo, bilang malem. Tetep megolan Ka'bah bilang jelo, bilang malem. Subhanallah. Wali badeq dengan ni, ni nangen niki silaq jamaah. Berarti wali saq bilang jelo laloq saq pandang Ka'bah, bilang jelo laloq tegel Ka'bah, bilang jelo laloq kapung Ka'bah. Akhirnya ape jaq kenem kamu? Anu, tuan guru, ni nan. Anu, kebetulan semame karane bah, uni nan. Mekolo anak kak muq Ka'bah jari nuni silaq niki, nggih. Mai tetun dengan bilang jelon kapung Ka'bah, bilang jelon siruk Ka'bah niki, nggih. Muq paran jaq Ka'bah satu Mekah no kene, muq semame narane bah. Menoloq anak kak muq Ka'bah jari ni silaq niki jamaah. Sebaik jari niki silaq jamaah. Nah, mangkin silaq berbahagialah kita. Mudah-mudahan pelinggih senamian yang belum memandang Ka'bah secara langsung, mudah-mudahan teicanin hajat oleh Allah Subhanahu wa Taala bedait dengan memandang Ka'bah secara langsung. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, nazratan ilal mushaf ibadah. Memandang kepada Al-Quran itu adalah termasuk ibadah. Ni ndeqm tao bace Al-Quran, mane-mane serminan Al-Quran, cingakin Al-Quran. Ie ampoq tunas leq pelungguh senamian setiap pengajian. Lamun bau jaq jamaah niki selapuq bedoe Al-Quran, baraq entam saq bedoe jilbab. Baraq entam saq bedoe keriun, baraq entam saq bedoe songkoq, ie tam beli Al-Quran mulai mangkin. Berangkat kerja melihat Al-Quran ibadah. Oleq ngawis serminan Al-Quran ibadah. Melet serok seninet serminan Al-Quran ibadah. Subhanallah, luar biasa jamaah. Makanya dalem irup niki asal kayun gaweqn, ie gune ngaji jamaah, mut dengah, mut endeng, mut gaweqn, kita akan tidak ada jalan untuk diberikan neraka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Taala amalan-amalan yang akan membuat tiang pelinggih senamian diberikan sorga oleh Allah dan dijauhkan neraka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya mulai hari ini berembe pun kerepotan. Baraq atur tiang saq baruq niki, badiru bil a'malis shalih qabla an tusygil. Silaq sendemam repot, rajin-rajin dateng serminan ulama, rajin-rajin dateng serminan Ka'bah. Laguq eraq niki nggih, dendeq saq kakabah saoneq niki nggih. Yang terakhir, rajin-rajin memandang mushaf Al-Quran agar tiang pelinggih senamian teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kebahagiaan dari dunia dan akhirat. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Ibu, Bapak, araq ngerokok no, matiq juluq. Matiq juluq. Nah, bareh ngerokok bareng-bareng, bareh. Bareh beliang setengah bungkus, kurangi setengah bungkus. Nah, niki silaq, nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apik-apik irup eleq dunia niki. Karena anu lueq dengan ndin uwah gaweq sembahyang, mun paran ie aman leq siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndin uwah lalo ngaji, mun paran diriq ie aman daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu lueq dengan mudait leq dunia ni, ape ni noloq dengan ngaji? Timaq ndeq uwah lalo ngaji, dibandingkan kance kamu saq lalo ngaji, masih sugihan aku saq ndeq uwah lalo ngaji. No siq gaye nirup leq dunia niki, jamaah. Timaq ndeq uwah sembahyang, aku timaq ndeq uwah sembahyang, kamu timaq rajin lalo berjamaah, masih kesehatan aku. Kamu uwah deoq tandang. Yo ni noloq-oloq dengan, jamaah. Dendeq bae araq jamaah saq maraq niki merasa aman daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afa aminal ladzina makarus sayyi'at, manik Allah. Apa mereka merasa aman kalau berbuat jahat? Ndeq sembahyang merasa aman. Timaq ndeq sembahyang subuh aman. Meleng kelemaq-lemaq, undin ngupi, jamaah. Nyedot kupi. Timaq ndeq sembahyang subuh aman, idap dunin, jamaah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, ndeq ie aman. Pokok bani maksiat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok bani tinggalan apa yang diperintahkan oleh Allah, azab Allah menunggu kepada kita semua. Bagi orang-orang yang meninggalkan perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si pertama, Allah ni ngazab sekediq-sekediq, jamaah. Yang pertama, caren Allah mengazab tiang pelinggih senamian, ayyakhsifallahu bihimul arda, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq, sai-sai girang de ibadah, sai-sai girang de, langsung tepekecelam isi bumi. Harten selong-elong telang. Berembe ruan Karun meno kesugihin, jamaah. Lantung kuncin tepekecelep isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq menjaq tepekecelep bumi, jamaah. Harten langsung-langsung tebait isiq Allah. Anu lueq dengan ndin sembahyang lalo bekedek juk senggigi. Semden sembahyang lalo dongdeng-dongdeng juk senggigi. Dihabiskan hartanya oleh Allah, tecabut isiq bank. Tecabut hartanya, langsung hilang. Mbelin harta benden yang dulunya kaya langsung dikasih miskin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditenggelamkan pelungguh dan seluruh harta-harta pelungguh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya syukur, tiang pelinggih senamian, araq pengajian, datang ngaji, araq dengan bersedekah, kita bersedekah agar kita diberikan selamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Au ya'tiyahumul azab min haitsu la yasy'urun," manik Allah. Atau pelungguh senamian si kedua, yang tedatengan azab isiq Allah, ndeqm taon langan. Selung-elung penang, selung-elung budul, selung-elung ngebak kelelek kan. Anu lueq, selung-elung makan mentie tandang kali kanjah. Wikan kali kanjah, Ibu. Ebak iliq selak-selak. Selung-selung silaq niki. Ingat-ingat, la yasy'urun, manik Allah, yang datang siksaan Allah dari jalan yang kita tidak sangka-sangka. Anak selung-selung sakit. Semamet selung-selung sakit, ite selung-selung sakit, tetapi kita tidak sadar itu adalah peringatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun rajin ngaji, semamem sehat, anakem sehat. Lamun rajin ibadah, subhanallah, biar tidak ada uang, kita sehat. Daripada banyak uang, bilang jelo kadu lalo besuntik. Iya ruen, sengaq sande ibadah. Sengaq sande wah lalo ngaji, ndeq girang besedekah. 10.000, bayah jari kesehatan. Ni mele sehat 2.000. 1.000. Lalo besuntik minimal 50.000. Ni 1.000. Hei, ya Allah. Araq cerite leq YouTube, leq YouTube tegitaq niki nggih. Nah, ampure niki, ahinal kiram niki silaq. Lamun bedait kance beliau niki aman, ya, maq niki silaq nggih. Hei, subhanallah silaq. Mangkin pengesah beliau. Kenyeken besedekah. Kepeng naraq pengajin 100, pengajin 1.000. Mun sebulan deduaqan jamaah. Tret, muparan jaq sebulan 100, 1.000 mun sebulan. Akhir teliq lah kepeng 100, tetangkat isi saliq muri, mun tegoet. Ai, ai, ini wah ngunin, mun paran ada sedekah jamaah niki silaq. Demen wah daitan, menoloq neleq kotak amal, mun tebaraq, kepeng teriq unin, menita nyesel setahun jamaah niki silaq. No, no, silaq niki jamaah. Jangan seperti itu. Karena sedekah ini, subhanallah, akan menghindarkan tiang pelinggih senamian. As-sadaqatu tamna'u mitatas su'i. Sedekah itu menghindarkan kita semua, pelungguh senamian, dari kematian yang jahat, dari kematian yang jelek. Jamaah, solah tat mati. Ande tat teriq, yam teriq, wah, besedekah 10.000. Hop, unin malaikat, tetahan siq malaikat, jamaah. Em cekok payu barus, jamaah niki silaq. Mule em cekok, laguq wah besedekah 20.000, barus jari ni jamaah. Lamun 100 jaq, tetahan siq malaikat, jamaah niki silaq. Nggih. Lamun 1.000 jaq, tejelak jamaah niki silaq. Subhanallah. Ya Allah. Nah, niki silaq nggih. Dendeq demen kotak amal liwat, muni silaq. Mudah-mudahan baru liwat kotak amal tie, muni jamaah niki silaq. Nah, ini jamaah. Ingat-ingat, cara Allah yang kedua adalah, "Au ya'tiyahumul azabu min haitsu la yasy'urun," manik Allah. Em tedatengan azab dari jalan yang tidak disangka-sangka, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Yang ketiga, jamaah, "Au ya'khudzahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin," manik Allah. Didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah, tiang pelinggih senamian didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan secara tiba-tiba. Subhanallah, kadang-kadang tiang pelinggih senamian, "Au ya'khudzahum fi taqallubihim," kadang-kadang didatangkan oleh Allah di saat kita berjalan. Kenyeken lampaq selung-selung kedesor. Cedok, bakat otakan. Ni mas sembahyang subuh, sembahyang makan desor. Kenyeken bemontor, selung-selung teriq. Kenyeken standar montor, selung-selung teriq. Anu lueq dengan baraq niki jamaah. Kenyeken sembahyang, selung-selung, kenyeken lampaq, selung-selung kedantuk. Kenyeken bemontor, selung-selung rebaq. Enget-enget. Enget-enget, ndeq muah sembahyang. Enget-enget, ndeq muah tobat. Enget-enget, ndeq girang lalo ngaji. Ni demen teriq montor mun salaqan. Salaqan diriq, Mbo. Salaqan diriq, Mbak. Jedar, uning kendateng, uning dempun. Ndeq muah sembahyang. Ndeq muah ngaji, semai mah dempul, dempul, dempul. Nah, silaq mangkin, kalau ada peringatan dari Allah seperti itu, kita hasibu anfusakum, coba melengu, ape entak salaq? Ite kan ndeq timaq kedantuk. Ini salahan teken mun salahan. Iye, roq rue namaq no teten pinaq teken. Wah, 2 taun teken, Bu. 3 taun teken, teken kesalahan silaq niki. Hari ini mulai belajar agar kita menyalahkan diri sendiri. Kalau ada azab dari Allah, kalau ada teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita jadikan teguran itu untuk memperbaiki amal sebelum kita dipanggil nyawa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik di dalam sebuah hadisnya, "Man dakhalal qabri bila zadin faka'annama raqibal bahri bila safinah." Sai-sai bani tame juk dalem kubur, mate kene, ndeq saq lalo boyaq tengkung jaq niki silaq, nggih. Inget-inget, tame juk dalem kubur, mate niki silaq, ndeq boyaq tengkung silaq niki. "Man dakhalal qabri bila zadin, faka'annama raqibal bahri bila safinah." Sai-sai bani tame juk alam kubur, ndeq naraq jauq sangu jamaah, pade kene ngoter eleq tengaq laut, bila safinah, ndeq naraq jauq sampan. Ndeq naraq jauq neban, ndeq naraq jauq mane-mane kedebong. Mbe dengan jauq kedebong? Ngaji sekali setahun. Araq teq kedebong teq jauq niki. Saq ndeq wah lalo ngaji sekali-kali jaq. Ane adeq kedebong-debong ndeq naraq jamaah niki silaq. Nah, mudah-mudahan didengar oleh saudara-saudara kita yang tidak pernah datang ngaji, tidak pernah mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala, agar dia datang untuk bikin mene-mene kedebong. Ndeq sampan silaq mene-mene kedebong, silaq pelinggih senamian berangkat ngaji jamaah. Yang keempat, cara Allah Subhanahu wa Taala, "Au ya'khuzuhum ala tahawwif," manik Allah. Subhanallah, diberikan azab sedikit-sedikit, sekecut-sekecut, sekecut-sekecut, jamaah. Mulai, mulai niki silaq, mulai juluq besiaq kance semame. Noneng, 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 noneng. Peneng kemalem. Sembahyang ngendi? Peneng melengo dongaq belencek. Siq perasaan baruan semame, ruan siq gedaq jamaah niki silaq, nggih. Peneng, mulai peneng. Subhanallah, ndeq tuah ibadah, mulai peneng. Tahawuf manik Allah, pelan-pelan. Inggas peneng, lemaq aru ndeq niniq tedem kemalem, lalo teperiksa juk dokter. Apa yang terjadi? Darah 210. Unin silaq. 110 daraan. Gara-gara peneng, gara-gara ndeq zikir, gara-gara ndeq sembahyang jamaah. Mulai peneng 120. Wah, ndeq tao kaken ape-ape. Unin silaq niki. Akhir datang lagi yang kedua, jamaah. Sudah naik darah. Lalo tetecek kolesterol, jamaah. Nah, ternyata kolesterolnya 500. Ape nin tekene? Ndeq kanggo kaken daging. Ndeq kanggo kaken nasi. Ape kaken? Ambon doang. Mulai tesiksa si neneq. Mulai tebeng azab si neneq. Akhir kolesterol jamaah taek langsung juk asam urat. Mulai, aduh, aduh, nin kemalem silaq niki. Ternyata dia kurang ibadah. Sekediq juluq, ndeq tetebeng langsung seteruk. Akhirnya kolesterol naik, darah naik, mulai ini naik, jadi seteruk, mulai memengot. Inget-inget, sekediq-sekediq tang azab isi neneq, ndeq saq langsung. Makanya silaq pelinggih de senamian yang hari ini mendengarkan pengajian ini, yang hari ini datang menuntut ilmu, apik-apik, memparam yaq lolos eleq azab neneq. Nanim ndeq gaweq sembahyang, antih kari sebulan tesiksa si neneq. Girang ndeq lalo ngaji, antih mungkin besok lusa azab itu sudah menunggu. Yang paling parah adalah tahawif, sekecut-sekecut, jamaah, peneng, naik darah, kolesterol, mulai encok-encok, seteruk, jamaah. Nah, awalnya kecil saja karena kita lupa untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wa habli dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mangkin ite saq masih irup ni bareng-bareng peririq diriq karena araq sopoq ye selalu mengintip tiang pelinggih senamian. Itulah yang dinamakan dengan iblis. Setan menggoda kita, jamaah. Setan araq due. Setan dari golongan setan dan setan dari golongan jin dan manusia. Lamun setan saq ndeq gitaq niki jaq, ni tetiup, jamaah. Lamun setan dari jin manusia, napi basen ulama, kullu atin mutamaridin minal jinni wal insi wal haiwan, bahwa setan. Mun taoq aran setan no, jamaah, dengan saq kurang ajar, dengan saq girang oloq dengan, raos dengan, daripada jin, manusia maupun binatang, itu setan nyata, jamaah, niki silaq. Kullu atin mutamarridin, bahwa minal jinni wal insi, bahwa setan. Setiap manusia dan jin saq menghalangi orang berbuat baik, itu namanya setan. Demeq lalo ngaji araq bae dengan oloq, kerajin lalo ngaji. Mesan doang ngebaper. Kadin satu kita jilbaban. Biasa araq doang muni noloq pas iraq niki jamaah. Timaq lalo ngaji, anu tetep penuaq leq semame. Aku saq ndeq ngaji di kuah lawan semame. Te muni jamaah niki. Araq doang dan penggerak diri. Ini setan yang menggoda kita jamaah. Sehingga hati-hati jamaah. Araq telu senjata setan menggoda pelungguh senamian. Senjata iblis, senjata setan menggoda pelungguh senamian. Sai-sai saq bedoe telu ni jaq, unin tetiup, langsung tindoq siq setan. Jamaah ndeqman tegoda, ndeqman tekapung, baruq tepemeneq-meneq doang. Wah genit buit ndeq lalo ngaji, jamaah niki silaq. Katanya dulu Nabi Musa pernah kenyeken ngaji, baraq niki jamaah dateng selung-elung iblis. Iblis dateng, oi, tokol leleq tengaq. Berembe tan bepakean jamaah, kadu songkoq warna-warni. Endah kadu nen baraq unin nyanyian no meletus balon hijo dar. Merah, kuning, hijo, kuning, kelabu jamaah, ye kadu ni jamaah. Akhir teketuan ni siq Nabi Musa, "Oi, iblis, am leq kembe ngaji?" "Mele ko endeng-endeng dengan ngaji, kade yaq goda dengan saq ngaji-ngaji ni." "Am kembe bewarne-warne songkoq?" "Kadin saq ndeq dengah side, kadin saq songkoq doang menengat." Nah, ite girang meno, ngaji nggak met kereng jamaah. Ape kadun jilbab? Rabbani merek. Ente unin jamaah niki silaq. Mbe toq ngeridit unin silaq niki. Mbe toq ngeridit unin silaq niki. Ye, wah silaq. Makanya ngaji jangan terlalu norak. Biasa-biasa saja. Yang penting ni serening saq, wah kadu ni beaq, ni biru, ni malik toloqan sret unin bintang-bintang jamaah niki silaq. Demen bedait kan siapa tu? "Assalamualaikum, assalamualaikum." Unin silaq niki jamaah. Jangan warna-warni jamaah. Karena itu cara iblis agar kita tidak memperhatikan pengajian. Makanya dalam pengajian tiang tunas menu senamian, sami'an mendengar, wa yanzuru ilal alim, memandang ke alim, jangan pandang orang lain jamaah. Bareh lain seminan jamaah, ngonelek-ngonelek. Ih, kesolah dia. Wah, meno tanah jamaah. Nah, sehingga kenapa iblis itu memakai warna-warni? Agar orang terkecoh dengan warna-warni itu, dia lupa tujuan yang sejati, yaitu menuju ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi Musa bertanya kepada iblis, "Ya iblis, akhbirni alladzi iza aznaba ila adaman asawafat yakni ghalabat alaihi." Eh iblis, coba baraq, ape saq mun gaweq siq anak Adam lemaq kadin saq jelap godenan? Ape mun gaweq siq anak Adam to, saq araq leq to penuntut, ape yang gaweq ampun saq jelap lalo godenan? Ape nini iblis? Araq telu. Lamun gaweq saq telu ni, jelap godenan, jelap ndeq lalo ngaji. Si pertame jamaah, yang pertama, iza a'jabathu nafsuhu, lamun wah mulai bangge diriqn, aku paling rajin ngaji, aku paling tetep besedekah. Lamun wah bangge baraq niki, wajib jelap malas jamaah. Makanya pelungguh senamian, jangan bangga amal. Ite saq ngaji bilang jelo ndeq taon mauq pahale atau ndeq. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, ye kembe ampun ndeq kanggo banggean amalan niki. Fa innaka la tadri uqbilat am ruddat. Karena ndeq naraq dengan nenaon teterima atau tetolak isiq Neneq ape saq mun gaweq jelo niki, jamaah. Jelas, Ibu? Jelas? Kadang saq dendeq, "Ih, wah lueq amal. Leq baru jaq ndeq ke ngaji, wah sekantong mauq." Belum tentu kita sudah dapat. Eh, Bapak! Bapak! Dendeq saq inget lalo amal. Ni demen ngaji Sabtu. Lemaq kali Sabtu telu kali ampun datang. Allah ngaji uiq ni. Jangan, jamaah. Ini senjata iblis adalah, jamaah, iza a'jabathu nafsuhu, dengan saq banggean diriq leq dunie niki. Ustaz jari, tuan guru jari, belum tentu diterima ibadah siq Allah Subhanahu wa Taala. Kami datang ngaji setiap hari, kami ndak tahu kapan amal saya diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, jamaah. Sehingga ada undangan, kami datang. Kami datang karena saya tidak tahu amal mana yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini yang pertama. Yang kedua, wa yastaksiru amaluh, dengan saq merase leq dunie ni lueq amalan. Oi, wah penoq karungan. Inget-inget tetebeng misi Allah Subhanahu wa Taala, 24 koper. 24 koper tetebeng misi Neneq, jam 1 sampai jam 12 malem, 24 kelueq koper. Ndeq tuah perhatian isin koper saq 24 niki. Oneq subuh, wah ndeq berjamaah. Ibu, wah berjamaah. Bapak, wah. Ngene leq dalem silaq niki. Wah taon mendeq. Ape isin koper? Ape isin? Oneq jam 6 ape siq isiin? Jam 5 ape siq isiin? Oke, nani araq siq isiin. Jam 11, epul kenyeke ngaji telu tuan guru saq ganteng-ganteng. Nah, araq isin jam 11. Kadin saq bilang jelo araq isin, jam 1, jam 2, jam 3, jam 12, sampai jam 12 malam. Begitu kita buka, wah, araq doang isin, jamaah. Laguq lueqan, lueqan tetedam. Oh. Tebuka-buka. Tebuka jam 3. Tebuka jam 4. Tedam doang. Nah, silaq mangkin kita isi koper-koper kita ini dari jam 1 sampai dengan jam 12 malam selalu ibadah. Mana-mana zikir. Mana-mana zikir. Dendeq lupaq awak niki untuk selalu berzikir kepada Allah. Agar jaga-jaga, ibadah lain tidak bisa saya kerjakan, minimal ibadah zikir ini saya kerjakan. Yazkurunallah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dem saq tiang pelinggih senamian sebut Allah nganjeng tindoq kance tidem. Ini amalan yang tidak pernah terputus pada diri tiang pelinggih senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, saq terakhir adalah wa nisya zambihi, orang yang lupa dosanya, melupaq dose sehingga abot tem lalo ngaji, melupaq dose abot tem lalo berjamaah, melupaq dose abot tem lalo tobat. Nah, silaq mangkin tiga yang harus kita amalkan hari ini. Yang pertama, jangan bangga diri. Siq kedue, dendeq sombong merase amal wah lueq. Siq ketelu adalah inget ite ni lueq dose. Kade saq tetep rajin ngaji, rajin ibadah, dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kesimpulan daripada pengajian tiang niki, yang pertama, ada tiga pandangan yang diberikan rasa ibadah, yang diberikan nilai ibadah. Pertama, memandang orang lain. Minimal sekali seminggu lumbar ngaji serminan orang alim. Iye pahala saq paling beleq, jamaah niki silaq. Pahala yang paling besar, jamaah. Makanya tunas, saq ngaji biase leq luah, leq warung, tame entan ngaji silaq. Nggih, kadin saq beleqan pahala silaq niki. Yang kedua, memandang Ka'bah. Yang ketiga, memandang mushaf atau Al-Quran. Lemaq ngesah saq belo silaq niki, nggih. Yang selanjutnya, hati-hati azab Allah. Pertama, azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepakecelam eleq bumi. Si kedua, Allah memberikan azab min haitsu la yasy'urun, manik Allah, jalan yang tidak ditaon langan dateng. Selung-elung, jamaah. Selung-elung sakit, selung-elung telang kepeng, sejute, ndeq mele besedekah, selung-elung telang, lemaq rum belain, belain. Nah, itu teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selung-elung sakit, itu teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat adalah ditegur ketika dalam perjalanan. Selung-elung teriq, selung-elung kedesor, selung-elung kedantuk, itu teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, sekecut-sekecut. Mulai peneng, taek daraq, mulai taek daraq, taek koles-kolesen, taek daripada rematik, terakhir seteruk lain pelai, ndeq kanggo kaken napi-napi, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki ada maknanya bagi kita semua, dan mudah-mudahan kita bersama dari dunia dan akhirat mengamalkan ilmu sesuai dengan petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui ulama-ulama yang datang mengajarkan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja yang bisa tiang sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf, nanti dilanjutkan oleh beliau niki, jamaah. Niki adalah saudara tiang, niki saudara tiang. Subhanallah. Kadang-kadang kalau sudah menyatu Tuan Guru, baraq idap semeton, jamaah. Baraq idap semeton. Saling telepon, saling ini. Inilah persaudaraan hakiki dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan beliau juga tiang tunas, saya mendoakan bersama pelungguh diicanin panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Taala, diicanin sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala, rezeki lueq luas oleh Allah Subhanahu wa Taala, serta apa yang dicita-citakan dalam majelis taklim beliau, yayasan beliau, diicanin ridho kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bisyril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Inggih, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.